Si vous avez une toux sèche, un sirop antitussif peut aider, par exemple un sirop à base de DM, dextromethorphan, ou si vous avez une toux grasse, ça va être plutôt un sirop de type expectorant, par exemple la guaifénézine. Pour la toux, il faut aussi boire beaucoup d'eau. Vous pouvez prendre des pastilles. Du miel est aussi efficace pour les personnes âgées de plus de 1 an. Important de garder le taux d'humidité à la maison à plus de 40%. Pour les sirops contre la toux à base de DM, attention principalement aux interactions médicamenteuses. Ça se peut que ça ne soit pas compatible avec vos médicaments. Même en vente libre, les médicaments ne viennent jamais sans risque. Toujours lire les instructions et les précautions sur la boîte des fabricants. Et si vous êtes enceinte ou c'est pour un enfant, vous avez des maladies chroniques ou vous prenez des médicaments, toujours en parler à votre pharmacien.